Iyaro paccai-cairengngi, pajeni jolo paccai-caireng. Ye, pajapi matu la Ramalang idi mani. Ambasi paimeng. Tapodangi nangi lakketta, beneta ku bolata kedai bapakna. Tamani uleng Ramalanga, imakkukuewe pensiun jolo paccai-caireng. Ye. Massupa matu uleng Ramalang, lo ambasi paimeng. Tapi iya. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka nengka siddi wettu, salah satu ulama, yarega tu makkeda Syekhul Islam yang terkenal sampai hari ini, tomatoa malebbingki hadir, yang banyak ratusan kitab yang ditulis oleh alena i panritata e, yang di mana kitab yang terkenal sering kita baca, sering kita dengarkan yang disampaikan ulama-ulama kita, yakni kitab Ihya Ulumuddin. Niga iro? Syekhul Islam Sang Imamu Al-Ghazali, tomatoa malebbingki hadir. Kadang kasi di wettu, di satu majelisnya Imam Al-Ghazali, sibawai muridna, tomatoa malebbingki namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu yasengnge majelis ilmu, tomatoa malebbingki hadir, merupakan teman-teman surga. Iyako engka tau tudang-tudang maringkalinga agama, maringkalinga aya-ayana Puang Allah Ta'ala, hadisna Nabitta, sebenarnya dia berada di lokasi teman-teman surga. Akkui darat-daratna akhirat, tomatoa malebbingki namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako engka tau ekkoni ri lalenna darat-daratna akhirat, ekkoni ri lalenna teman-teman surga namassu, maka termasuk i tau rogi, tomatoa malebbingki hadere. Maka de hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko mulaloiwi teman-teman surga, napodangi sahabatna Nabitta, iyako mulaloiwi teman-teman surga, leppano naseng Nabitta nasaba ati talliwe riona. Ati talliwe sennanna. Ye, makkedai sahabatna Nabitta, "Ya Rasulullah, engkaga pale teman-teman surga akko ri lino ye?" Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Engka." Aga iyaro naseng Nabitta? Iyanaritu majelis-majelis ilmu dan majelis-majelis zikir, tomatoa malebbingki hadir. Jadi, iko engka tau sipulung untuk mendengarkan nasihat agama, mendengarkan ayat-ayat Allah, mendengarkan hadis Rasulullah, maka dia berada di dalam teman-teman surga. Siapa yang berkumpul, kemudian orang di dalamnya mengingat Allah, memuji keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia berada di dalam teman-teman surga itu. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padani iyaro denre Imam Al-Ghazali. Jadi iyaro panritata ulama-ulama salaf terdahulu, napoji ko sipulung ibahas agamana Puang Allah Ta'ala. Gangkanna iyaro wettui Sang Imam Al-Ghazali, tanae muridna makkutana ko gurunna, tapi guru makkutana okko muridna. Ya, mursyid yang bertanya kepada muridnya, tomatoa malebbingki namasei Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettunna, tomatoa malebbingki hadere, ngompoi siarega pakkutanana Sang Imam kepada muridnya. Jadi, iyato idi e merupakan adabul ilmu, adab-adab menuntut ilmu, tomatoa malebbingki hadere. Iyako itanaiwi nange siswata, itanaiwi nange muridta, na degaga melo makkutana makkeda, "Niga ri pallawangemmu, Nak?" Coba Anda bertanya, akkutanaki. Ye. Iyako degaga muridta makkutana, maka salah satu adabul ilmu itu untuk memunculkan pemahaman akko ri tujunna iyaro paddissengengnge, maka mursyid yang bertanya kepada murid, gurue makkutana nange akko anak gurunna. Iyanaro mompo pakkutana, Bapak Ibu sekalian, ketika itu. Aga nomoro siddi pakkutanana Sang Imam? Makkeda, "Wahai muridku, aga aga-aga kaminang macawe ri tujunna atuo-tuongetta iye?" Nomoro dua, aga aga-aga kaminang mabela ri tujunna atuo-tuongetta ri libo'na iye linoe? Nomoro tellu, makkutanasi makkeda, aga aga-aga kaminang maloppo ri tujunna atuo-tuongetta ri libo'na iye linoe? Nomoro eppa, aga aga-aga kaminang matana ri tujunna atuo-tuongetta ri libo'na iye linoe? Nomoro lima, aga kaminang maringang? Kemudian yang keenam, aga aga-aga kaminang matareng? Iyana ennengnge pakkutanana Sang Imam Al-Ghazali kepada muridnya. Tapi kesempatan ini kita akan singkat, tomatoa malebbingki hadere. Nomoro siddi, makkutanai nangnge Sang Imam kepada muridnya, iyaro wettue sipulung muridna. Makkedai Sang Imam kepada muridnya, "Wahai muridku, kira-kira aga aga-aga kaminang macawe ri tujunna atuo-tuongenna ri lebo'na iye lino iyaro rupa tau?" Ye, engka namette tomatoa malebbingki hadere, aga-aga kaminang macawe dena gaga kalau cawe i tau matoatta naseng. Iyaro pendapatna, pendapat pertama. Engka to makkeda, iyaro naseng macawe bali bolata macawe. Engka to na mette makkeda sahabat-sahabatta. Ketika sang imam mendengar beberapa jawaban muridnya, tomatoa malebbi engka hadir, maka sang imam dena langsung napassalai pendapatna muridna. Jadi salah satu adab ilmu, tomatoa malebbi engka hadir, iya ko engka pendapatna tauwe, iya ko engka nangnge nautaraka siddi pendapat nangnge tau laingnge, de'na wedding langsung iponis makkeda salai jawabanmu. De'na cocok iya tu, tomatoa malebbi engka hadir. Coba kita perhatikan sang imam, iyaro wettue makkedai nangnge Imam Al-Ghazali, sininna iya tu jawabanmu cocok manemmo, tapi engka aga-aga kaminang cocok, iyanaritu sesuatu yang paling dekat dengan kita adalah kematian, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala, iyaro idi tau maloloe umuru'na, iye magala watakkaleta madisingi, de naweddingi mala parinsi makkeda, ai taroni jolo iya de uwakkasiwiang, taroni jolo iya de wassempajang, matoapa matu uganrusu'i, de nawedding yala parinsi iye tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sudah banyak kejadian realitas akko ri pallawangenna idi sellengnge, iko irite keadaan makkukue Bapak Ibu sekalian, samanna iro amatengengnge taliwa mettoni cawe'na ku ri seseta. Ye, idi mitu biasa makkeda, "Ai, mabela mopa kapang amatengekku." Iye ko makkokiro bateta Bapak Ibu sekalian, perasaatta mi itu. Perasaatta mi itu. Sesungguhnya yang paling dekat dengan kita adalah kematian, tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Makanya, de naweddingi mala parinsi mappakkoro denre. Karena kenapa Bapak Ibu sekalian? Engkana biasa makkeda, "We, iro naseng bali bolaku, mati mendadak, ih. Silolona ita maka gala nangnge ro. Magatopa lolo umuru'na. De gaga je, de kasi'na malasa, maka gala, sikomo nangnge, nangnge ita mabbicara nangnge, de nasiaga ittana, engkani pengumuman amatengenna, tomatoa malebbi engka hadire." Ye, magai itu karena kematian itu sangat dekat dengan kita, tomatoa malebbi engka hadire. Aga-aga kaminang macawe nakku ri seseta idi, naseng sang Imam Al-Ghazali, tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro yasengnge ku ri tujunna agamata, Bapak Ibu sekalian, aja laloki gaga makkeda mati mendadak yanu, ye de nawedding makkedaki mati mendadak. Ri lalenna agamata sitonga-tonganna de gaga yaseng mati mendadak. Ye. Makkeda madising moje ita Pak Ustaz, mamoje lolo umuru'na maka gala irita, tapi naciddai amatengeng. De, Bapak Ibu sekalian, kematian seseorang hamba itu sudah ditentukan waktunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah ditentukan tempatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amatengenna tauwe manessa, Bapak Ibu sekalian, dena itappa, dena ipamaju, detona ipasoro, yasengnge kematian, tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Kege pale yaseng kematian mendadak ri tujunna agamata, Bapak Ibu sekalian? Yasengnge amatengeng mendadak, iyanaritu tau de nengka napejja masigi naluru mate. Iyaro yaseng mate mendadak. Tau depa natoba ko ri Puang Allah Ta'ala, namega dosa napigau, naluru engkani malaikat maut jempui. Itu yang namanya mati mendadak, tomatoa malebbi engka hadire. Kege yaseng mati mendadak? Tau depa namakanja pakkasiwianna ko ri Puang Allah Ta'ala, tau newa mopa sisala-sala mabbali bola, dena sipoji siba tomatoanna, dena sipoji siba pada ronena, pada kunrenna, naluru mate, maka itu namanya mati mendadak, tomatoa malebbi engka hadire. Bettuanna ada, tau depa namakanja bokonna, tau depa natoba, tau depa namakanja ibadana ko ri Puang Allah Ta'ala, naluru engkani malaikatna Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Irita kadang tau malebbi engka hadire, iyaro nangnge, ada di Tangkoli itu, Bapak Ibu sekalian, sebelum masuk Ramadan itu, lakkainna ipattama ku rumah sakit, maka ladda, tomatoa malebbi engka hadire, alena boboi lakkainna, iyaro benena alena boboi lakkainna, naluru nangnge benena lo botting, cinampa lisu pole botting, majana seddi alena mate. Yoloi mate nangnge iyaro, Bapak Ibu sekalian, pabboboe, na iya tau iboboe. Ini adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangatlah dekat dengan kita yang namanya kematian, tomatoa malebbi engka hadire. Makanya setiap waktu kita memperbaiki bekal kita, ipakassingi teppe'ta, ipakassingi bokota mangolo ko ri Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Amatengengnge pole nangnge, de nappesabbi, de to nappasawa, tomatoa malebbi engka hadire. Makanya ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam nagolongkangi umma'na, makkeda tania toje tu itu tau, aga senna, tau acca, maka ega gelarna. Ahli agama, tania naseng ale malebbina Nabitta iye tu. Orang yang pintar, orang yang cerdas, Ternyata yang disebutkan dalam hadis Rasulullah adalah orang yang paling banyak mengingat kematian, kemudian memperbanyak bekalnya untuk mati. Itulah yang namanya orang cerdas, tau maccai itu, tau malebbi, yang kena masiwi Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, pakkutanana Imam Al-Ghazali, iyaro wettue, nomor dua, makkutana si sang imam kepada muridnya, "Wahai muridku, aga-aga kaminang mabela ri tujunna atutungenna ri lebo'na ye lino tauwe?" Ye, aga naseng aga-aga kaminang mabela? Mette'ni nangnge muridna sang Imam Al-Ghazali makkeda, "Iyaro naseng maka bela, degaga kalau bela mataharie." Ye, jarak kita dengan matahari itu taliwe belana, Bapak Ibu sekalian. Engka tona muridna yang lain menjawab makkeda, "Wahai guru, iyaro naseng maka bela ulengnge." Engka tona mette makkeda, "Bintangnge naseng maka bela." Makkedai Imam Al-Ghazali, "Semua jawabanmu itu adalah benar, tapi aga-aga kaminang mabela, iyanaritu degaga kalau bela yasengnge masa lalu kita atau mata lebih kadere. Waktu yang kita lewatkan itu adalah sesuatu yang sangat jauh. Maka bela tau mata lebih kadere. Namo maga cangginna kendaraatta, namo maga cangginna teknologi, super canggih saat ini, era modernisasi saat ini, untuk kembali ke masa lalu kita, Bapak Ibu sekalian, de'na yulle rewe' pe manangnge putarai wettutta. Apa yang kita sudah lewatkan, masa lalu kita, de'na nulle parewe', Bapak Ibu sekalian. Termasuk ketika kita masa muda kita, iko itana-tanai nangnge tomatoakku makkunrai monri, kira-kira puraki ga mancaji anak dara? Puraki di? De'na mungkin matoakku de'na pura mancaji anak dara. Tomatoakku tette pura mancaji kallolo, tomatoa malebbi engka hadere. Ipaham makkeda, "Weh, wettutta nangnge ro anak dara, wettutta nangnge ro kallolo, ai, makalelleng sipakku. Engka cedde, aga senna, makalelleng upigau." Ye, de'na makanja iro nangnge masa lalutta. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tomatoa malebbi engka hadir, pekkoi carana nangnge ipakanjaki ero wettu yang ke pura nangnge yang kita lewatkan. Ye, na de'na yulle putara. Ternyata ada solusi yang diberikan oleh agama kita, tomatoa malebbi engka hadere. Pekkoi carana, itobakeng ko ri Puang Allah Ta'ala. Kita tobatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hadele'na Puang Allah Ta'ala. Nasubbu mopi jata makkukue. Tapi ekko ri akhirat, tomatoa malebbi engka hadere, manusia akan diperlihatkan rekamannya, Bapak Ibu sekalian. Tassiddi tau engka maneng rekamatta akko malaika'na Puang Allah Ta'ala. Ekko pi matu ri akhera, mappamula nangnge ballegaki, mappamula nangnge kalloloki sibawa anak dara, semuanya akan diputar nanti di akhirat, tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Gangkanna tau malebbi engka hadere, pekkoi carana ipakanjaki ero? Bertobaki ku ri Puang Allah Ta'ala. Ipangoli ku ri Puang Allah Ta'ala, kada, "Eh, Puang, puraka nangnge makkue attuku kallolo. Eh, Puang, puraka nangnge makkue attuku anak dara. Eh, Puang, makkukue meloka tobakengngi, Puang, massakalika. Ya Allah." Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, pekkoi carana, perbanyak istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk di dalam bulan Ramadan ini, kesempatan untuk mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua tu nangnge nawereng ale malebbina Nabitta ri laleng hadisna, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Yang kedua, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Jadi dua tu ijama ri lalenna uleng Ramalang untuk mendapatkan ampunan sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga nomor siddi, nigi-nigi tau mappuasa, imanan wa ihtisaban, iman teppe nasaba Puang Allah Ta'ala dan mengharapkan keridhaan Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, mendapatkan ampunan dosa terhadap dosa yang telah lalu yang dia kerjakan, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, man qama Ramadana, nigi-nigi to massempajang ekko ri wenninna uleng Ramalang, maka dia juga akan mendapatkan pengampunan dengan syarat imanan wa ihtisaban. Appuasaki nasaba teppe'ta karena mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka tu tau mappuasa, Bapak Ibu sekalian, bukan karena iman. Tania nasaba teppe'na mappuasa. Magai, nita manami bali bolana mappuasa, masiri'ni de to nappuasa. Iye. Mappuasa manengngi tauwe sahaba'na bali bolana, nangnge isa bolana. Ai, masiri tomi narekko de nappuasa, gangkanna ikut-ikutan saja. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang seperti ini bukan imanan wa ihtisaban. De nalolongeng addampengna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, assempajang iko ri wenninna uleng Ramalangnge. Ye, aga iyaro? Massempajang, wittiriki, mattaraweki, kemudian kita tahajud, tomatoa malebbi engka hadere. Engka to biasa pendapat makkeda, "Iya ko purani je mattarawe, mawittiri, sempajang tengnga benni, na itu aja na tu mattahajud ku bolata." Keliru iye pemahaman Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to Bapak Ibu sekalian, iya ko nangnge mappattarawe Pu Imang, Menreni mawitiri, nasalainna Ibu Imang. Nasaba maga iko pura naseng mawitiri tauwe, de nagaga sempajang monrinna. Justru Bapak Ibu sekalian, iyasengnge witiri pattutu, iyasengnge pattutu, de nakkeda purana mattarawe tau, purana mattarawe mawitiri te, de nagaga sempajang monrinna. Boleh kita salat tahajud di rumah, tapi aja na tu mawitiri paimeng jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dua tu rupanna Bapak Ibu sekalian. Engka tau mappuasa, ekko ri tengngana essoe. Berpuasa di siang harinya, tapi tidak tarwi di malam harinya. Ai de nasukku nalolongeng addampengenna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, engka to atanna Puang Allah Ta'ala, de nappuasa ko ri tangessona uleng Ramalang, tapi mattarawi. Iye, jadi iye tu sukkue natarima Puang Allah Ta'ala, appuasaki ko ri tangessona, attarawiki, awitriki ko wenninna. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, pertanyaan dari sang Imam Al-Ghazali kepada muridnya, makkedai Imam Al-Ghazali, aga-aga kaminang maloppo ri tujunna iya atuo-tuongenna tau ri lebo'na iye linoe. Engkana matti makkeda, wahai guru, iyanaro naseng aga-aga maka loppo, de nagaga kalau loppoi bulu'e. Bulu'e naseng maka loppo. Engka tona matti makkeda tanae bulu'e, iye naseng linoe maka loppo, tomatoa malebbi engka hadere. Engka to matti makkeda mataharie. Makkedai sang imam nangkalingai pendapatna muridna, "Wahai muridku, semua itu adalah jawabanmu benar, cocok manemmu. Tapi engka aga-aga kaminang maloppo ri tujunna atuo-tuongenna tau ri lebo'na iye lino." Apa itu, Bapak Ibu sekalian? Iyanaritu melawang yang namanya hawa nafsu. Mewe napassutta. Banyak orang yang terjerumus nanti di neraka, Bapak Ibu sekalian, karena nafsunya. Dia menuruti hawa nafsu. Oleh karena itu, di dalam bulan Ramadan ini kita dididik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bagaimana kita yang mengendalikan nafsu kita. Tania nangnge napassutta, ye kendalikangngi. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita berpuasa, yang harus kita kendalikan, Bapak Ibu sekalian, adalah nafsu amarah. Ye micai e, tomatoa malebbi engka hadere. Jadi ero ibu-ibu e ri lalenna uleng Ramalang, iyaro paccai-cairengngi pajeni jolo paccai-caireng. Ye, pajapi matu uleng Ramalang idi mani. Ambasi paimeng. Tapodangi nangi lakketta, beneta ko bolata kedai bapakna. Tamani uleng Ramalanga, i makkukuewe pensiun jolo paccai-caireng. Ye. Massupa matu uleng Ramalang, lo ambasi paimeng. Tapi iye to makanjai puasana, Bapak Ibu sekalian, insyaallah, iye ko makanjai batena nangi kendalikan napassunna ri wettunna uleng Ramalang, masui matu uleng Ramalang paja paccai-caireng. Iye. Oleh karena itu, tau bingke hadere, iye ko engkai nangi lakketta macai, ammakkoki di ibu e. Iye ko ibu e nangi macai, ammakkoki di bapak e. Iyamitu biasa na mompo nangi masalah ko ri tujunna keluargata, iye ko macai toni emma'na, macai toni bapakna. Iye, api siruntu api. Iye kanja'na iye ko engka api maddilla siddi, ancaji waeki idi. Iye, misalnya lakketta macai, mannanna e lakketta, ammakkoni di makkunrai. Iye, ammakkoni. Namo paccai-cairengngi ammakko toki. Iye, yarega nange iyaro lange lapo lakkai, mannanna ibu e ko bola e. Nasaba magai, taliwa metotu iga nannana ibu e. Tapi de to gaga kurmi rumbela. Iye, iye ko mannanna ibu e, ammakko ki idi bapak e, nasaba magai, laba motu bara e, cinampa mo laba, tomatoa malebbi ki hadere. Iye. Pekkoni pale ko macai nangi de pernah melo paja, Bapak, Pak Ustaz, tapodang daloni ki majjenne emmana. Loki majjenne bapakna. Iye ko pura nangi majjenne de pernah napajai, de pernah capu nangi caina, balotto i wae. Talliwa mitu, tattamba mitu caina. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napanna makere-kere ibu, napanna tattamba caina nangi bapak e ko balotto i wae. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tomatoa malebbi ki hadere. Oleh karena itu, tanenang jancinna Nabitta luar biasa jancinna. Orang yang mengendalikan nafsu ketika dia dalam keadaan marah, aga jancinna Nabitta? Surga, suruga, Bapak Ibu sekalian. Iye ko engka tau nulle palluai caina, macella tappana, meloni nangi lampiaskan iro caina, naluru nangi nulle memmai, nulle pattamai paimeng caina, Bapak Ibu sekalian. Maka suruga tawana, tomatoa malebbi ki hadere. Engka siddi arone, lao mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, pagguruka amalang aga wedding ujama, na wedding attama suruga." Maringeng, aja na matana-tana, "Ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Aja macai. Aja macai." Mage ternyata iyaro nangi aronewe paccai-caireng. Ye, gangkanna lao mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, pagguruka amalang aga wedding upigau supaya masija ka tama suruga, maringeng ujama." Makkeda Nabitta, "Aja macai, la taghdab." Katellu napakkoling iyaro Nabitta, faraddada miraran qala la taghdab walakal jannah. Ikatellu napakoni Nabitta, aja macai, aja macai, aja macai. Suruga tawamu tau-tau malebbi engke hadere. Jadi, suruga tu najjanci Puang Allah Ta'ala ri sesena tau engke nulle nangnge palluai caina, nulle lampiaskangngi caina, naluru nulle mamma'i paimeng tau-tau malebbi engke hadere. Itu surga baginya tau-tau malebbi engke hadere. Makkeda hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Laisa sadidu bisur'ati, innama sadidu yamliku nafsahu indal ghadab." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tanaeje tu tau jago naseng alena tau mulle kale balinna sijagguru, tania. Tania naseng Nabitta tau jago naseng alena tau mulle kale balinna mammusu. Tapi makkeda Nabitta tau jago naseng alena, iyanaritu tau mulle kendalikangngi alena ri wettu macaina, tau-tau malebbi engke nammasewi Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tau-tau malebbi engke hadir, bagaimana kita di bulan Ramadan ini, kita mengendalikan amarah, Bapak Ibu sekalian. Mage namaunu tauwe. Kenapa orang membunuh? Karena dia tidak mampu mengendalikan emosinya ketika dia marah. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat, Bapak Ibu sekalian, makkeda sinange sang imam bertanya kepada muridnya, "Wahai muridku, aga aga-aga kaminang matane ri tujunna atuo-tuongenna tauwe ri lebo'na iye linoe?" Engkana matti makkeda, "Wahai sang guru, iyoro naseng aga-aga kaminang matane, de'na gaga kalau tana i bessie." Engka to matti makkeda, "Tana bessie, batue naseng maka tana." Iya, makkeda sang Imam Al-Ghazali, "Semua jawabanmu itu adalah benar, cocok mana jawabanmu. Tapi engka aga-aga kaminang matane, Bapak Ibu sekalian, apa itu? Adalah memegang yang namanya amanah." Makkatenni yasengnge amanah, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La iman," degaga teppe'na tauwe. "La iman liman amanata lahu." Makkeda Nabitta, degaga teppe'na tauwe, tau engkae de nulle makkatenni yasengnge amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Jadi, amanah itu adalah tanggung jawab. Pertanggungjawabannya diminta nanti di akhirat, Bapak Ibu sekalian. Termasuk idi tau matoae, aga amanah nawiring Puang Allah Ta'ala adalah anak dan harta. Anakta sibawa waramparatta. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Majeppu waramparang sibawa wija-wija adalah fitnah, ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, sininna tau mateppe'e, aja'na nassabari waramparammu, anrengnge wija-wijammu, mutakkalupa maringerrakko ri Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi mappangkaukeng mappakkoro, maka termasuk dia orang merugi." Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega tau masola nasaba anakna. Mega tau masola nasaba waramparanna. Tapi ada orang lulus ujian harta, tapi tidak lulus pada ujian anak. Ada orang yang lulus ujian anak, tapi dia tidak lulus ujian harta, Bapak Ibu sekalian. Termasuk wija-wijatta, tau-tau malebbi engka hadere. Wija-wijatta natuntuki matu ko ri akhirat narekko de'na makanja bateta jagaiwi. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, mabiccu mopi anakta makkukkuewe. Iya ko engka anakta mabiccu mopi, Bapak Ibu sekalian, karena kenapa? Tantangan anak kita semakin hari ke depan luar biasa tantangan, Bapak Ibu sekalian. Mattili-tili tau matoa mita anakna makkukkue, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, makkeda hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma nahala min nahlin min adabin hasan." Degaga pabbere kaminang matanre angka'na siddi tau matoa ko ri wija-wijanna. Degaga pabbere kaminang matanre angka'na, sangadinna iyanaritu akhlakul karimah, ada-ada madeceng, pangkaukeng madeceng yang dia wariskan kepada anakna, anak-anaknya. Tau-tau malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Iko tana-tanaiki jo ibu-ibu munri. Kega marejjing yampi anakta riyolo sibawa makkokkoe? Talliwa rejjinna makkokkoe. Magai mega mettoni nange tantanganna. Aga tantanganna anakta makkokkoe? Setang. Engka setang tuli nabawa anakta, engka tu setang tuli naparikantong anakta. Iya ko degaga agama tapagguruang anakta, degaga nange ada-ada madeceng tapagguruang anakta, maka iye weddingnge muni karakterna anakta, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega anak-anak igoreng ko tomatoanna, "Nak, loko jo mallenga nange akkoe," eka 10 gora tomatoanna de nakedo, Bapak Ibu sekalian. Karena kenapa? Dia sibuk dengan HP-nya. Iya, lebbi HP-na nacammingi. Iya, de nakedo, Bapak Ibu sekalian. Iya riolo idi tomatoatta, nappai sulla matanna, ai. Makkeda macaini nangi ambo'ku iye, nabarasa na matu ko de ujokka. Iya makkokkoe de je nasulla matanna. Ambo indo ile, tanena je sulla, gorani je, gora kapampani demo pada kedo. Iya, luar biasa, Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tadidi agama anakta, nasaba magai, iya ko wija-wijatta tapammanari warampara tane agama, Iyako mateki matu, ai cappu waramparang nabagi nallupaiki, Bapak Ibu sekalian. Tapi iyako anakta tapammanari yasengnge ada-ada madeceng, maka insya Allah namu mateki matu, de nangka nallupaiki, namu lettu maloppo, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya biasa saya sampaikan dalam pengajian, Bapak Ibu sekalian, iyaro engke anakna madenni makkokewe, taroni terri. Taroni terri. Bettuanna ada, tapattamai ko sikola agamae, tapattamai ko pesantrengnge, pakkapala Korangnge, taroni terri nasaba muddadi ko tomatoanna, taroni terri. Daripada matu iko maloppoi, idi napaterri, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega nangnge tomatoa makkoke ipaterri ko anakna. Nasaba magai mappammula baiccu'na de nengka napagguru agama, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian biasa to usampaikan makkeda, iyaro idi makkoke anakta e malemma mopa. Iye, tarekko memanni anakta makkokewe, aja salah pahang, nak. Kakamarrekko icakko-cakkona anakna. Tarekko memanni anakta makkoke mabiccu'na, sebelum iyaro matu ko maloppoi, alena matu rekko ki tomatoa malebbingke hadere. Iye, iya ko malopponi maccappi mani nappa meloki rekko iya itanai di nangi rekko iya alena rekkoki. Luar biasa, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kalian adalah pemimpin, orang tua, ibu adalah pemimpin dalam rumah tangga dan akan dimintai pertanggungjawabannya di akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ye, sininna to mateppae, jagaiwi alemu, jagai to keluargamu. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, alemu bawang mujagai. Isa bolamu mujagai, benemu, anakmu, lakkaimu, waramparammu, jagaiwi pole riasengnge api narakana Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Kemudian, yang selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, makkutana sinange sang imam kepada muridnya yang kelima, makkedai nange muridna, aga san makkedai nange sang imam kepada muridnya, "Wahai muridku, aga-aga kaminang maringeng ri lebo'na iye linoe?" Nange ero nomor eppa, aga kaminang matana. Makkutanai sang imam, aga kaminang maringeng ri lebo'na iye linoe? Tomatoa malebbi engkae hadere. Engkana mette makkeda, iyaro naseng maka ringeng angingnge. Engka tona mette makkeda tania angingnge, awue naseng maka ringeng. Engka to mette makkeda tania nangnge awue, kapasse naseng maka ringeng. Makkeda sang imam, "Semua jawabanmu itu adalah benar. Cocok mana jawabanmu?" Tapi makkeda sang imam, aga-aga kaminang maringeng ri tujunna tutungenna ri lebo'na iye lino tauwe, aga iyaro, Bapak Ibu sekalian, meninggalkan yang namanya salat lima waktu. Marummo ladde nasalai tauwe yasengnge sempajang, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi iyaro idi ibu-ibu e, iya ko engka tona nangnge abbottingeng, puraki massalo nangnge 500 sebbu iwaja bedda'ta. Naluru nangnge engka abbottingeng, biasa tama sempajang loroe, makkedaki, "Ai, engka mopa loro baja." Mallolo i matu 500 sebbu. He. Iyana biasa kaya nangnge ko manasani kaka lebih baik mallolo bedda'ta makkokkoewe daripada idi matu nallolo Puang Allah Ta'ala ri akhirat. Iye, taroni yang mallolo bedda'ta, Bapak Ibu sekalian, tapi yang penting matu aku ri akhirat tanai Puang Allah Ta'ala idi nallolo, Bapak Ibu sekalian. Karena kenapa? Satu salat yang kita tinggalkan dalam keadaan sengaja, tidak ada uzur, tidak ada halangan, Bapak Ibu sekalian, maka nanti di akhirat icallaki aku ri akhirat 70 tahun. Jadi satu salat 70 tahun lamanya kita disiksa dan di akhirat, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, mega toje to massempajang injury time pi. Iko paggolo manangi meni-meni terakhir, massempajang loro melo pitama asara, massempajang asara melo pitama mangaribi labu matanna essoe, massempajang mangaribi melo pitama issa. Bettuanna, Bapak sekalian, ada kisah seorang perempuan lecalla matteru-teru ko ri Puang Allah Ta'ala. Magai padahal salatnya de nengka nallai sempajanna, Bapak Ibu sekalian. Icalla matteru-teru ko ri akhirat. Karena kenapa? Ternyata persoalannya adalah de nengka nassempajang pada tepat waktunya, Bapak Ibu sekalian. Injury time pi nappa massempajang. Iye, gangkanna iye mani nangnge na engka nangnge amala'na, amala sempajanna pole nangnge pappisaui paccallana Puang Allah Ta'ala, Puang Makkunraie, injury time to mani nengka. Makkeda nasaba injury time pu massempajang ri lino, iye makkuppe injury time topi wa nappa engka ka mewaiko. Jadi ini mani bawang. Iye, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tapakanjaki sempajatta. Makanya biasa mataksiaka, iyaro idi to magalae watakkalena madising watakkaleta, iwerengngi umur malampe ro pole ri Puang Allah Ta'ala, assempajang memenni akko monrina Pu Imang, sebelum akko yolona Pu Imang monro. Iya ko koni yolona Pu Imang monro nappaki melo massempajang, tanena nang idi massempajang, idi meni assempajangi. Ke imangku berhenti, Bapak Ibu sekalian, bici-bici. Atu kulo matasia. Pu Imang, magi nang di tassempajang to matewe. Ku masigi maka je tu cawe wedding mutu nang tu malala lo masigi nang ya sempajangi kuro. Makkeda Pu Imang, Pak Ustaz aja, aja tu marukka. Kada maga memang, kada iya tu nasa Pak Ustaz sange to mati de na kada pijja masigi. Wah. Balas dendang inang, Pu Imang. Jadi macca to tu nang, Pu Imang na rupa-rupa nang, makmuna makkeda, niga-niga tau tuli tama mabbere jama masigi, insya Allah ya sempajangi matu ko mati. Tapi iya ko engka tau de nengka dape jama masigi, iya manenna dape jama masigi, nappa mina sempajangi, awas de kamana sempajangi, Pu Imang, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian tomatoa bingkade yang terakhir, yang keenam, pakkutanana nangnge sang imam kepada muridnya, aga-aga kaminang matareng ri tujunna tutongenna tauwe ri lebo'na iye linoe. Mette'ni nangnge muridna makkeda, "Wahai sang guru, iyaro naseng aga-aga kaminang matareng, degaga ko tareng peddangnge." Atau namette makkeda pisoe, atau namette makkeda sile. Ternyata makkeda sang imam, semua jawabanmu itu adalah benar, cocok maneng. Tapi engka aga-aga kaminang matareng ri tujunna tutongenna tau ri lebo'na iye linoe. Aga iyaro Bapak Ibu sekalian, degaga ko tareng yasengnge lisan. Degaga ko tareng lilana iye rupa tauwe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye lilata e, dega bukunna Bapak Ibu sekalian. Tapi mampu menghancurkan hati manusia, tomatoa malebbi engke hadere. Kemudian Bapak Ibu sekalian, niniriwi kasiddi dosa yang sangat besar, wedding nangnge najama lilata. Apa itu yang namanya dosa fitnah? Tomatoa malebbi engke hadere. Mappitennaki, le tudui tauwe degaga buttinna, kita fitnah orang karena lisan kita, tomatoa malebbi engke hadir. Awas, hati-hati. Itu adalah dosa besar. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-fitnatu asyaddu minal qatl." Ye, fitnah itu lebih kejam, lebih besar dosanya daripada pembunuhan. Iya ko pikir-pikiriki makkeda dega pale na maloppo dosana nangnge tau ko mauni, naunu jero tauwe, na iye nangnge fitnah de to naunui tauwe, tuo mopi taunna. Ternyata Bapak Ibu sekalian, iya ko iunui tauwe, selesai persoalan. Tapi iya ko ipitnai tauwe, nakennai tauwe fitnah, aga nasolangi? Yang pertama, merusak mental karakter orang. Iko itudui tele, nakennai fitnah Bapak Ibu sekalian, itu merusak mentalnya, merusak karakternya, tomatoa malebbi engke hadere, nasolangi tauwe. Yang kedua, merusak nama baik, tujuh keturunan de nalupai tauwe nakennai fitnah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hati ki, iya ko engka nangnge aga-aga de tissengngi tomatoa malebbi engke hadere, ammakko bawani. Apa engka toje tau, weh, kasine, de nissengngi persoalangnge, nacuppa to. De nissengngi nangnge aga persoalangnge, nangka to tuli mette. Iye, mega tau tomatoa malebbi engke hadere, de nissengngi persoalangnge, de nissengngi agaga, naluru engke nangnge coppa, naluru engke nangnge mawerekada kapau-pau, tomatoa malebbi engke hadere, aga-aga biasanya maelo nangnge naselesaikan tauwe, tapi engka si nangnge coppa, ai, pene maladda si agaga. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro nakada Puang Allah Ta'ala, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko nalettuku ke siddi kareba, siddi informasi dari orang-orang fasik, maka fatabayyanu, bertabayyun dulu. Ye, takalolai jolo iro informasi e. Ye, tarana-rana jolo makkeda cocok moga iro agaga. Aja tu lao, aga senna, aja sembarang kapau-pau Bapak Ibu sekalian, jangan sembarang menyebarkan berita. Ye, depa gaga tongenna, aja kamma mancaji fitnai tomatoa malebbi engke hadere. Oleh karena itu kita dididik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna uleng ramalangnge, bagaimana kita menjaga lisan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Makkeda Nabitta, nigi-nigi to mateppa ri Puang Allah Ta'ala, mateppa to makkeda engka esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, "Falyakul khairan aw liyasmut." Makkeda, maka hendaklah dia berkata benar, berkata baik. Iya ko dena nulle makkeda tongeng gaje iye, madeceng ga iye, ammakko bawani naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi diam itu lebih baik daripada mabbicaraki, tapi degaga tongeng, degaga deceng napapole. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang saya sampaikan Bapak Ibu sekalian, sudah jam 6. Sebagai kesimpulan, ternyata Sang Imam Al-Ghazali memberikan pelajaran kepada kita ketika dia memberikan pertanyaan ini kepada muridnya. Makkeda nomoro siddi pale aga-aga kaminang macawe ri tujunna iya tutungetta ri lebo'na iya linoe, degaga kalau cai iwe iyasengnge amatengeng. Yang kedua, ternyata aga-aga kaminang mabela ri tujunna tutungetta ri lebo'na iya linoe adalah masa lalu kita, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, aga-aga kaminang maloppo ri tujunna tutungetta ri lebo'na iya lino yang harus kita kendalikan adalah hawa nafsu kita, tomatoa malebbi engke hadir. Yang keempat adalah aga-aga kaminang matana ri tujunna tutungetta ri lebo'na iya lino, degaga kalau tana yasengnge memegang yang namanya amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kelima, aga-aga kaminang maringang ri tujunna tutungetta ri lebo'na iya lino adalah meninggalkan yang namanya salat lima waktu, tomatoa malebbi engke hadir. Kemudian yang keenam, aga-aga kaminang matareng ternyata tanae peddangnge, tanae pisoe, apa itu? Adalah lisan manusia, lilana rupa tauwe. Semoga ada manfaatnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu yatawalla sholihin, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.